Noknapna basa rikna re·bagiparang iarang. Alo, check ka·angbo. Ia gitchamkode condemn ka·na mingjok. Gimna ia gitalkoha new ka·na mingjok. Ia ko gitalko da·al noknapna basa rikna monga. Ba·kimha rubo design. Sombal, Sunibalo noknapgen. Ian malik. Napna am·gipa nokkoba mesokatna napemba. Mesombo. Ga·su pile tarijok. Saja wilwil pile tarijok. Jelba. Room gittam donga. Iarang. Current fit ka·jok. Iano basa rikgen, ia saraon. Ian gipin tokgija manderang basa rikna giparangde. Ian knalo mi on·chakna pandal taria. Knal gilja noknapna tarigipao. Iarang mande bang·a. Cha ritimgiparang iarang. Ian rongtim ong·a. Cha ritim. Iarang nok gital noknapna bijak song·giparang bibik ratonga. Ia saksa changkol tarichimonga. Ben rate donongjok. Song·na matchuben. Ian wak ben ratgiparang. Iaba matchu bibikko tarienga. Song·gipa ratgipa manderang bang·a. Da·o uamang chirimna dononga. Da·o gongononga. Gongongipa dol·ok. Ia bijak manatgipa Rian. Iade da·oha song·na am·enga. Jal·ik sike kakku sikare dona dongkua. Chokachi man·jaenga de. Chokachi on·jana. Ina da·o gitapetenga. Iba song·na tarie donangjok. Iba matchun wak. O, do·bok. Matchunkon. Mainode da·o dangdikenga. Extra ja·mano ibagiparangna taripilgiparang. Chemna kusi ong·aniko man·ama? Don't disturb. Pante. Walding pante ia. An·cheng bajokbarirangko on·aha, tangka paisarangko pattiaha, gents aro nokkol rikaha, ari ino dongaha, an·chingde Isolni an·chingna pattianiko guale, bang·a namgijagipa kamrangkosa ia noko ka·gen. Mairangko ka·a an·chingara, badiaba manderang ia nokko chu ringchakgipa dake jakkalaha. Saobarang ia nokko mande gitchakna gita jakkalaha. Saobarang dake mamangchi namgijagipa kamrangnasa jakkalaha ine gisik ra·gen. Indiba Isolni an·chingna ia nokko pattiani miksonganide, ia nokko done, ia nokko tusian, angna rasongko on·china, Isolko olakkichina, dedrarangko ia nokko napen Isolko olakkianiko dakdilchina, dedrarangna Isolni kattako aganchina, ringram biaprangrangnasa jakkala. Sakoba mitaknasa, aro bang·a namgijagipa kamrangko ka·nasa, an·ching nokrangko ia sal somairango jakkalbatenga, ine nikgen. Unigimin anga ia somaini bako, kan·dike iakosan gisik ra·atna gita nangnikenga. Isol an·chingna nokrangko pattiengon, Isolni sikani gita janggi tangchina, an·chingni dedrarangko ia nokon, Isolni ka·saaniko u·iatchina, Isolni kattarangko skina, Isolo bi·na, aro dake Isolko olakkie, aro rasongko on·e ia nokon janggi tangchina, inesa Isol an·chingna ia nokrang pattiaha. Unigimin, Isolni purpose gita, Isolni miksongani gita, Isolni pattigimin nokrangko an·ching jakkalangna, ia noko donge, an·ching namgijagipa kamrangko mikkangchi ka·angjachina, aro Isolni rasongna, an·ching ia noko nape dongen, janggi tang. Time kan·dike Isolna dedicate ka·enbani na, aro uni ja·manon joljol an·chingni ia service-ba, ba program-ba. Git number 404-ko apsan chakate an·ching dake Isolna rasongko on·na. Uni ja·manon joljol an·ching nok aro ia nokko dedicate ka·e, an·ching nokko 404. Janggini ta·rakarangchi bokpeko, ka·dongkuna man·ja ine changchio. Nang· pattiarangko changbolming prakprak. Gitel jeko napjok aiao inbegen. Pattiarangko changbolming prakprak. Name changbo uni kamrang kama. Pattiarangko changbo kenchakatake. Unon sarang rengmiting ringchakkugen. Gipinrangni sona a·rangko, Kriston changa amjagamko chanchibo. Rena amja patiarangko chanbo. Salgiona man·ni aro dongrangko. Patiarangko chanbo mingprakprak. Name chanbo uni kamrangko. Giljarangde matchotjok, gilja ka·e matchotna, da·al cha·aniko daktokenga. Giljarangde bang·jok. MDC driver. Uamangko okame, gilja ka·aniko, ia nokna, nok gitalko noknapna.